Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿ» хәлыбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Афон Ҿыц ақалақь ауааԥсыра имҩаԥыргаз акциа ақәҿиҭит аҳәынҭқарратә дачақәа русбарҭа аиҳабы Беслан Кәыҵниа. Адача аҭира азҵаара ықәгылан, иҳәеит иара. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара ирацәаҩымыз аҭаҭын ахара ҵызго анҵамҭа ҷыда. Махәҿала зҭаацәа ныҟәызго анхаҩы Константин Џьугелиа изку анҵамҭа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа визитла Москва дыҟоуп ҳәа анацҳауеит атәыла ахада исаит. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы аиԥыларақәа мҩаԥигоит. Атәыла ахада дицуп аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба. Аҳәынҭқарратә дача Афон Ҿыц қьырала аӡәы иҭара, мамзаргьы аҭира азҵаара ықәгылаӡам. Абри атәы ааицҳаит аҳәынҭқарратә дачақәа русбарҭа аиҳабы Беслан Кәыҵниа. Афон Ҿыц ақалақь ауааԥсыра имҩаԥыргаз акциа аанкылан ареспублика анапхгара ахаҭарнакцәеи дареи реиԥылара ашьҭахь. Цәыббрамза 21 ауха акциа иалахәыз Афон Ҿыц ирԥылеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Борис Лакәатаа, ахьчара аҳәынҭқарратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар. Аицәажәарақәа рышьҭахь акциа хыркәшан, иҳәеит Беслан Кәыҵниа. Как известно, 21 ноября около 21 часа группа примерно из 50 человек, жителей Нового Афона, в связи со слухами о якобы готовящейся продаже или передаче государственной дачи «Афон» неизвестному инвестору, ворвались на территорию государственной дачи, где, разобрав 15 секций забора со стороны трассы, оцепило здание нижней дачи, сломали входную дверь, разбили витринное стекло, о чём было доложено мне, находящемуся на лечении за пределами страны с 20 ноября. На место прибыли вице-президент Бадра Гунба, руководители силовых ведомств. В поддержку прибывших на территорию госдачи жителей Нового Афона, значит, приехали экс-депутат Натали Смыр, оппозиционные, общественные и политические деятели, депутаты. Как мне известно, в разговоре был поднят вопрос о создании комиссии в городе Новый Афон и обратиться к президенту и парламенту страны о расширении границ города Новый Афон за счёт территории государственной дачи. И что у афонцев в этом есть чёткое единодушие, что все предложения будут в обращении изложены. Хочу также заявить, что ни о передаче в аренду или же тем более о продаже ни в управление государственными дачами, ни в администрацию президента никто никогда не обращался. Это всё придуманная история. До нас и ранее доходили слухи о том, разговоры от отдельных жителей Афона, что они хотят его присоединить к городу, есть такое мнение, расширить границы и так далее, и так далее. В результате действий отдельных лиц государственной даче «Афон» нанесён ущерб. В данное время выдано соответствующее распоряжение, ведутся работы по расчистке бетонного забора. В ближайшее время всё будет восстановлено в полном объёме. Вот, пользуясь случаем, также я хотел бы обратить внимание общественности, что касается государственной дачи Мюсцера, по ней также ходят различные слухи: продали, подарили белорусам и так далее, и так далее, и так далее. Всё это не соответствует действительности. Дача функционирует в штатном режиме. С 20-го года ни один объект, ни полностью, ни частично в аренду не было отдано. Пользуясь случаем, довести до нашей общественности, что в разные годы объекты государственных дач были переданы в аренду, которые исправно платят арендную плату в бюджет, также проданы. Вот могу их даже перечислить. Вот фирма «Лабрадорит» в лице директора Гобечия, согласно договору от 20-го года, сроком на 30 лет на государственной даче Рица. Это вот земельный участок, ну, с постройками разрушенными. Далее на Рице также земельный участок на берегу пристани, причал на государственной даче Рица, Чамагуа, передана в 2003 году сроком на 20 лет. Часть имущественного комплекса государственной дачи Мюссера, это вот санаторий Лакоба в Мюссере, передан в 2005 году сроком на 25 лет в аренду гражданину Бения, ООО «Мюссера». Далее, часть имущественного комплекса государственной дачи «Афон», согласно договору от 2005 года, передан ООО «Афон Тур 2009» сроком на 15 лет с дальнейшей пролонгацией. Государственная дача Гагра, расположенная в городе Гагра, передана в 1999 году фирме ООО «Гегаев» в лице директора Ардзинба сроком на 15 лет. Далее, дом отдыха «Питиус» в Пицунде выведен из структуры управления госдачами в 2011 году и передан Государственному комитету по имуществу для дальнейшей передачи в аренду частному лицу Хагуш. В 2004 году государственная дача «Холодная речка» была выведена из структуры управления государственными дачами и продана частному лицу. Абҵарамза 21 рзы Афон Ҿыц ақалақь аҿы аҭыԥ змаз азин еилыргара инамаданы атәыла ахада иусбарҭа аҳәамҭа ҟанаҵеит. Гәыԥҩык ауааԥсыра Афон Ҿыц аҳәынҭқарратә дача злахкааз аихабетонтә аанда ахәҭак ԥырҽит. Уи иахҟьаны аҳәынҭқарратә мазара ԥхасҭа арҭеит. Аанда зырбгаз ражәақәа рыла, ус рхы мҩаԥыргеит аҳәынҭқарратә дача аҭира аздырхиоит ҳәа ахьраҳаз. Аха уи аиаша иацәыхаран. Убасгьы дара ирҭахын адача иаҵанакуа адгьыл аҟны асоциалтә инфраструктура обиектқәа рыҟаҵара. Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны, Аԥсны Ахада ирезиденциақәеи аҳәынҭқарратә дачақәа априватизациа рзура ҟалаӡом. Ус анакәха, аҳәынҭқарратә дачақәа русбарҭа иаҵанакуа обиектқәа рыҭира азҵаара ықәгылаӡам. Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа азакәанԥҵара инақәыршәаны, аилагара ҟазҵаз рхаҭарақәа шьақәдыргылоит. Азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭакԥхықәра иақәыршәахоит. Афон Ҿыц ақалақь аҿы аҭыԥ змаз азин еилагара ахҳәаа азыҟаиҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Иара иазгәеиҭеит азакәан еилазго ахымҩаԥгашьа шаԥырҟәҟәаахо Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб зинда акриптовалиута арҳара аанкыларазы ареспубликатә штаб аилатәара мҩаԥигеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган далацәажәеит фымцалашарала аиқәыршәараҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҟоу адефицит ахарҭәааразы аҳәынҭқарра уажәнатә иоунажьхьеит 335 миллион мааҭ. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын мзазы Урыстәылантәи иаарышьҭуа афымцалашара ахәԥсазы иԥшаатәуп 600 миллион мааҭ. Убри аан Кристина Озган илҳәеит, сынтәа афымцалашара ахархәара шеиҵахаз амайнингқәа русура ахьаанкылаз иабзоураны. 2020 шықәса инаркны азин рымаӡамкәа аус зуаз ирымхан акриптовалиута ҟаҵага мыругақәа 6415, урҭ рахьтә 3431 ҳазҭоу ашықәс инаркны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иҳәеит, Амшын Еиқәа афымцамч араионтә усбарҭақәа иԥсыҽны аус шыруа, зинда акриптовалиутақәа змоу рганахьала. Аштаб аилатәара еихшьалоу аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, иаарласны ишыӡбатәу зинда акриптовалиута ҟаҵага мыругақәа рықәыргылара апроблема. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иацҵоуп амайнингқәа Аԥсныҟа раагара алмыршара. Аԥснытәи Урыстәылатәи азакәанԥҵаҩцәа аусуратә еиԥылара мҩаԥыргеит Москва. Урыстәыла афедералтә еизара аҟны Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи, атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы аилак ахантәаҩы Ҭемыр Шьергелиеи аиԥылара иалахәын. Уи иалахәын иара убасгьы Урыстәыла афедералтә еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Константин Косачев, атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы ахеилак ахантәаҩы Владимир Булавини, ихаҭыԥуаҩ Владимир Чижови. Урҭ рыдагьы Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ анашьҭҩы Мадина Аҩӡԥҳа. Дара ирылацәажәеит шықәсык аҩныҵҟа имҩаԥыргаз аусеицурақәа рылҵшәа. Лаша Ашәба инаҵшьны иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа Аслан Бжьаниеи Владимир Путини реиԥылараан иалыршаз аиқәшаҳаҭра анагӡаразы Аԥсни Урыстәылеи рпарламент бжьаратәи еицәажәара ишацҵахо. Хышықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡареи аҳасаб еилыргареи рхырхарҭақәа рыла автоматизациа апрограмма шьақәыргылахоит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иара иазоужьуп аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 150 миллион мааҭ. Апрограмма аус адызуло рзы еиҿкаауп алекциақәа. Имҩаԥаҳгоит асеминарқәа, иалархәны зхаҭабзиара иҳараку аспециалистцәа Урыстәылантәи иааԥхьо. Ари иҿыцу апрограмматә маҭәаруп. Абри аконтрольтә усқәа анымҩаԥысуагьы ҳусқәа армариоуп. Иахьа ибзиаӡаны иаҳдыруеит аҳәынҭқарратә ҳасабеилыгаратә учет Аԥсны ахаҭабзиара уамак еиҳаракӡам. Убри ахаҭабзиара аиӷьтәра азыҳәан аҳасабеилыгаратә шәҟәқәа афинансқәа рминистр ахь ианаарго, ианаамҭоу иааргарацы, аҿҳәара еиларымгарацы, ахаҭабзиара еиӷьтәразы, ахаҭабзиара сызҿу убриоуп, аотчетқәа рҿы аилагарақәа амамкәа, онлайн ҳасабла афинансқәа рминистрра иамазаауеит убри аҩыза азин, убри аҩыза алшара, иарбан етап аҿы иахьыҟоу, аҳасабеилыргаҩы иқьаадқәа ахьынӡа аҭыԥ иахьықәиҵахьоу. Иахьатәи аусқәа мҩаԥнагоит, уи иреиҳау акомпаниа Урыстәыла K-Systems ҳәа иҟоу, иахьа ҳазҿу аусқәа мҩаԥызгахьоу, аԥышәа дуӡӡа змоу, уи иаарту аконкурс мҩаԥган, еиуеиԥшым ахеилакқәа рхы аладырхәит, аха ҳара ҳахәаԥшит аԥышәа змоу, аҿҳәарақәа иркьаҿны зусқәа мҩаԥызго, аҳасабеилыргаҩцәа ишахәҭоу иара апрограммаҿы аусура дырҵара азыҳәан иахьа имҩаԥго аусгьы абри иазкуп. Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реидгыла алацәажәеит Жәлар Реизара уаанӡатәи адепутат Алхас Џьынџьал ари аидгылеи аполитикатә партиа «Амцахара» рыхьӡала иҟаиҵаз ажәалагала. Уаҟа иазгәаҭан аҳәынҭқарреи абизнеси рмазаратә еизыҟазаашьа аусхк аҟны алеишәа рхәаразы иаԥҵазарц ауаажәларратә комиссиа. Ари атема иамоу актуалра ҵакы иазхәыцны, аидгыла еиднакыло аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи адгылара азыҟарҵоит оппозициатә политикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа рацәажәара аформала. Аидгылара ахаҭарнакцәа изныкымкәа ааԥхьара ҟарҵахьан аполитикатә процесс иалахәу рышҟа аконструктивтә ҵакы змоу ажәалагалақәа рылацәажәаразы. Аҭаҭын ахара агәабзиара ишазеицәоу зегьы ирдыруеит, аха иара сахандаз, агьама збандаз ҳәа ашкол хәыҷқәа гәазыҳәара анроуа, иҟалап уи ргәабзиара ишазеицәоу аҵыхәтәанынӡа ирзеилымкаауазаргьы. Аӡәи-аӡәи еихәаԥшны аиҳабыратә классқәа рҿы аҭаҭын ахара иалагоит. Изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа? Ашкол анапхгара имҩаԥыргома ашьцылара бааԥс атемала иаарту аурокқәа? Аҭаҭын иахо аҵаҩцәа ыҟазар, ишԥақәҿырҭуеи? Фатима Гергиаԥҳа иҭылҵаауан ҳатема. Аҭаҭын ахара апроблема иҵарны иқәгылоуп ашколқәа зегьы рҿы. Иуҳәар алшоит, еиҳарак ақалақь школқәа рҿы аларҵәара амоуп ҳәа. Уи еиҳарак иахҟьоит аҭаҭын ахьаархәаша адәқьанқәа ашколқәа рыкәша-мыкәша иахьырацәоу. Ушьҭа ԥыҭраамҭак ҵуеит аелектронтә ҭаҭынқәа цәырҵижьҭеи. Уи иахәо иалагеит аҷкәынцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Аҟәа ақалақь аҵараҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәоит ас еиԥш иҟоу апроблема шрымоу, аха иагьшахылаԥшуа. Ашколқәа рҿы абас аҭаацәагьы ааганы ҳрыҿцәажәоит, иара ашкол аҿы аҩнуҵаҟа аҵара шықәс ҳаналагоз аҭаацәа реизарақәа ахьыҟаҳҵаз ыҟоуп, еиҳараӡак ашкол дуқәа рҿы. Ахәыҷқәа аиҳабыратәи акласс, аҷкәынцәа реиԥш, аӡӷабцәа реиԥш, афҩы узыгӡом. Уажәы ашкол дуқәа еиҳараӡак аҩбатәи ашкол аҿы инцәырҵ ыҟоуп, ахԥатәи аҿы инцәырҵыз ыҟоуп, иара аԥшьбатәи, 10-тәи. Иарбанзар, дара абарҭ ашкол хәыҷқәа рҿы уи апроблема ирласны иаҳа иузыӡбон. Иҟоуп дара аҭаацәагьы инҳацхраауа, абри ахәыҷы илыдызбалеит, ашкол аҿы снеины стәар ҟалома, акласс анапхгаҩы длыҿцәажәоит, абри лыдызбалт, хәымҽхан дахьындәылҵуа ижәба ҳәа ацхыраара анҳарҭогьы ыҟоуп. Ашколқәа рзааигәара иҟоу адәқьанқәа рҿы аҭаҭыни арыжәтә џьбареи ахәыҷқәа ираадырхәар азин рымаӡам. Иҟоуп школқәак, аурокқәа ирылгаанӡа ахәыҷқәа ашкол агәашә иҭыҵыр азин ахьрымам. Ашколқәа зегьы ҳрылымсӡеит аҭагылазаашьа аҭҵааразы, аха аҳҭнықалақь аҿы иҟоу школқәак ҳарҭааит. 10-тәи ашкол аҿы зықьҩык инарзынаԥшуа аҵара рҵоит. Иҟоуп аҭаҭын иахәо. Арҵаҩцәа ирҳәоит ишырдыруа, урҭ ишрыцклаԥшуа, рҭаацәа адырра шрырҭо. Ари аус аҿы ҳаимадазароуп, арҵаҩы ихала имч ақәхаӡом, рҳәоит дара. Акласс аҿы имҩаԥаҳго аус, ҳәарада, иазхаӡом, уи зегьы аҭаацәа рҟынтә иааиуазароуп. Сара ус исҳәарц сылшаӡом, абри ҳашкол 1000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ахьыҟоу аҭаҭын иахәо зынӡа иҟаӡам ҳәа. Убарҭ аӡәык-ҩыџьак иҟоугьы ҳдыруеит, ашьышьмаҭраҿны уҳәа убыс, ҳнеиҭас-ааиҭасуа аџьаԥшьара ҳаҿуп. ишырԥырхагахо рылабжьара ҳаҿуп. Рҭаҳцәагьы уи ирдыруеит, иақәыӡбоит, ҳәарада, уи зхәыҷы ҭаҭын дахарц зҭаху ус дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, дарбанзаалак аҭаацәа рҟынтәи. Иҟоуп аҭаацәара аҟны иззымдыруа зхәыҷы ҭаҭын иахәогьы. Аҭаҳцәа ҳара ҳусқәа еимаданы убри аус ҳаҿгылароуп, избанзар абиԥара, агәабзиара змоу абиԥара ҳааӡароуп. Аҭаҭын ахара агәабзиара ишаԥырхагоу, анаркотикатә маҭәашьарқәа аҿар рыԥсҭазаара шҿанаҟәо атәы зҳәо иаарту аурокқәа ашколқәа рҿы ихымԥадатәны иалагалоуп. Уи аҿы ацхыраара ҳазҭо рацәаҩуп, лҳәоит Аҟәа ақалақь аҵара аҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Зықәра наӡам русура ДН ҳәа изыхьӡу, дара абри ишышәҳәаз еиԥш, убарҭ даараӡа аџьабаа рыдырбалоит ҳхәыҷқәа, дара ашколқәа ирыдҳәалоуп, ашьыжь инаркны инеины ирыдгыланы ирыхәаԥшны алекциақәа мҩаԥго. Ҳарҭ зегьы аус ҳуроуп, аҭаацәагьы, акласс анапхгаҩцәагьы. Сынтәатәи ашықәс узеигәырӷьаша акы иҳамоу убриоуп, рхыԥхьаӡара учет иқәгылогьы уамак ирацәаӡам. Урҭгьы ԥшьҩык ақәгылоуп. Уигьы аҭаҭын егьи ҳәа акәымкәа, аурокқәа рҽагрыжьны имнеиуагьы убас иҟоуп, ԥшьҩык ҳамоуп сынтәа. 10-тәи ашкол аҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз, ари атемала акласстә сааҭ мҩаԥысуан. Ахәыҷқәа авидеонҵамҭақәа ддырбеит, азҵаарақәагьы рызцәырҵуан. Жәаҳәарада, лассы-лассы ас еиԥш иҟоу атемақәа шьҭыхны уанрылацәажәо, алыҵшәагьы ҟалоит, рҳәоит арҵаҩцәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 800-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа шамахамзар аҭаҭын иахаӡом, рҳәоит ашкол анапхгара. Иаахәозаргьы ашкол анҭыҵ аурокқәа рышьҭахь ауп ҳәа азгәарҭоит. Ахәыҷы еснагь иџьыба узҭаԥшӡом. Ашкол аҩныҵҟа дамыхаргьы, анҭыҵ ишахо аабоит. Усҟангьы ҳрацәажәоит, аха ахара шрыду дырны иақәҿырҭӡом, рҳәоит арҵаҩцәа. Мы ведём беседы, проводим лекции, работаем с родителями. Родители знают, что их дети курят, к сожалению. Сегодня наши дети, старшеклассники, они, конечно, стараются в школе не показывать, что они курят. Поэтому мы видим их, к сожалению, за территорией школы. Но бывает, что мы их отбираем, зовём родителей, и родители в курсе. Ари апроблема адунеи аҿы аларҵәара змоу акы акәны иҟоуп. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа аҭаҭын ахара иалагар, уажәшьҭа идухазшәа рхы рыԥхьаӡоит. Ус агәаанагара ҵаҵӷәыдоуп. Адәқьанқәа рҿы ракәзар, ирҳәоит ахәыҷқәа аҭаҭын шраадмырхо. Аҭаҭын архәаӡом, ус иархәоит апеченье, аконфетқәа. Аҳа. Аха ирҭаххар аҭаҭын аахәара ирышәҭома? Мап, мап. Ну, напитки какие-то, лимонады, кириешки, чипсы. А сигареты не спрашивают? Сигареты спрашивают, но нам не разрешено продавать детям. Иҟалап, адәқьанқәа еиҳа хылаԥшра рыҭазгьы, атауар аҭира аԥхьа имыргылакәа, ахәыҷқәа ргәабзиара иазхәыцуа иалагар, алыҵшәа ҟаларгьы. Иаҳҳәап, убас еиԥш аҭагылазаашьа уақәшәеит, аҷкәынцәа, иаҳҳәап, електронтә сигарет ахара иаҿуп, рызегьы уара ухала убри ада уҟоуп. Ушԥазнеи ари аҭагылазаашьа, уаргьы иуҭаххома? Сара исҭаххаӡом, сгәабзиара акгьы ахьыр сҭахӡам. Иаҳҳәап, иуарҳәеит, абыржәы знык игәоуҭаргьы зегь акоуп, нас акагьы ухьӡом. Мамоу, исахаӡом. Избахьеит, сгәылацәа аҷкәынцәа иахәон, саргьы исарҳәон сахарц, аха са мап скит, ирасҳәеит, шәара шәымыхан, шәахозаргьы сара исашәымҳәан сахарц. Еиҳа еиӷьуп аспорт ахь аныҟәара, агәабзиара, гәамч умазарц, убри еиҳа еиӷьуп. Саб дахоит, убри избахьеит, аха скомпаниаҿы аӡәгьы аҭаҭын ма електронтә сигарет дахаӡом. Исҭахӡам, насгьы саб ма сашьа идырыр, сыршьуеит урҭ рҩыџьагьы, иаша шәасҳәап. Сара сҭаацәараҿы аӡәгьы аҭаҭын дахаӡом, сыӡӷабуп, ҳара ҳзыҳәан уи иԥшӡаӡам, аӡӷабцәа аҭаҭын иахар ибзиаӡам. Сара сҩызцәагьы аӡәгьы аҭаҭын дахаӡом. Иҳәатәуп, ашколқәа зегьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟынтәи ахылаԥшра шрымоу, зықәра намӡац русқәа рзы аинспекциа ашколқәа ишырҭаауа, ахылаԥшра зырҭаша ахәыҷқәа алкаахар иҷыдоу азнеишьа шрырҭо. Дара рнапаҵаҟа иҟоуп 18 ашкол инареиҳаны. Проводятся лекции в каждой школе города Сухума. Это такие на тему, как социальные сети, вред и польза смартфонов, какой вред приносит употребление табакосодержащих веществ, электронных сигарет, а также энергетические напитки. Зықәра намӡац рзы аинспектор Альбина Григолиа илҳәоит есымчыбжьа ашколқәа рааигәара иҟоу адәқьанқәа ишырҭаауа аҭаҭын, аенергетикатә рыжәтәқәа ахәыҷқәа ирзырҭиир шыҟамло атәы шрарҳәо. Систематически, совместно с уполномоченными участковыми проверяются магазины, чтобы не допустить продажи несовершеннолетним табакосодержащие вещества, электронные сигареты и также напитки. Абасала, ахәыҷқәа рыбжьара ацәажәарақәа мҩаԥгалатәуп, ахатәы ҿырԥштәала ирабжьгалатәуп, амҩа иаша дырбалатәуп. Иагьа ҳаилахазаргьы, сааҭк иадамхаргьы, ахәыҷы игәҭахәыцрақәа еилаҳкаарц азы аамҭа ҳаԥшаалароуп. Иҟалап, иахьа уи атемала ахәыҷы иацәажәара азаауп ҳәа иԥхьаӡаны уаҵәы игәҩанхаргьы. Фатима Гергиаԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 8000 тонна инареиҳаны амандарина Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ииагоуп. Абри атәы иҳәеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ауаажәларратә палата аилатәараҿы. Атема хаданы ишьҭыхын ацитрус шәырқәа реингалара шеиҿкаау, ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа, уи ицәырнаго азҵаарақәа. Аминистр иазгәеиҭеит сынтәатәи арбагақәа рыла ҵыԥх аасҭа еиҳаны аҳәаа ишахыргахьоу. Уи зыбзоуроу ацитрустә культура ақәцаракреи ашәырҵлақәа рхыԥхьаӡара ацлареи роуп. Иара убас аиԥылараҿы ишьҭыхын адгьыл ахархәара ҳәаақәа зҵо азакәан азҵаара. Иҳәан, аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭанхамҩатә дгьылқәа аԥсшьарҭа ҩнқәа рыргыларазы рхы иадырхәо ишалагаз. Ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа рҟнытә ари иашоуп ҳәа зыԥхьаӡо ҟалеит. Ирҳәеит, амшын азааигәара иҟоу адгьылқәа аԥсшьара аиҿкаара ахырхарҭала аус руазар, еиҳа ахашәала шыҟанаҵо атәы. Аха уи иақәшаҳаҭмызгьы ыҟан. Убри аан Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит, ацитрус шәырқәа ахьырааӡо адгьылқәа даҽа категориак ашҟа риагара дшақәшаҳаҭым. Аилатәара далахәын иара убасгьы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аиҳабы Оҭар Хьециа. Аԥсуа қыҭақәа рҿы ирацәаҩуп зџьабаала, махәҿала зҭаацәа ныҟәызго анхацәа. Убас еиԥш иҟоу анхаҩцәа дреиуоуп Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан инхо Константин Џьгьелиа. Шәахәаԥш Енвер Арџьениа Гәдоуҭантәи иаҳзааишьҭыз анҵамҭа. Зхатә ԥхӡашала, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, махәҿала зҭаацәа ныҟәызго абзанхаҩцәа дреиуоуп Лыхны ақыҭан инхо Константин Џьугелиа. Ирыхәи ишәыхәи, иџьықәреи, уҭраҭыхи, ибаҳча зҳәаз еиԥш, абраҟа иубо зегьы ула аргәырӷьоит. Кыр шықәса ҵуеит иара абаҳча ааӡара инапы алакуижьҭеи. Еихеиҳауеит еиуеиԥшым ашәырхкқәа. Ашәырхкқәа рацәаны иҟоуп. Аҳаҳ сымоуп, апомидор сымоуп, аԥҳәаша сымоуп, аԥҳәа сымоуп. Егьи ацә ыҟоуп, ашампански аҵәа ыҟоуп, мҵәарсгьы ыҟоуп. Абра ишыжәбо еиԥш, ахәырма аҟьаԥ зиуа, плоски ҳәа изышьҭоу уи ыҟоуп, бычи ыҟоуп, акоролиокгьы сымоуп, абас ахкқәа рацәаны исымоуп. Алаҳа инаркны аиҭаҳатәы даара ирацәаны иҟоуп. 2000 шьапы инреиҳахар ҟалап. Исымԥхьаӡеит, аха еиҳамзар еиҵәымуп. Ирацәаҩуп ҭагалара аҵыхәтәантәи амзақәа рзы иара иҟны ашәыр еиҭаҳатә аазхәо. Насгьы иазгәаҳҭар ҳҭахуп, аџьармыкьа аҟны аасҭа иара ихәԥса акыр иаҳа ишмаҷу. Константин иҳаилиркааит ашәыр реиҭаҳараз хымԥада иаҭаху. Абри ҳазну амза инаркны, ачисло 15-16 рҟынӡа, декабр амза аҟынӡа абри еиҭоуҳаз ауп, мцәымҳәрыда, зыжҳара бзиоу, адгьыл иаҳа ианышәаны, пату ақәҵаны зыжҳауа. Ианеиҭаҳатәу нас уажәтәи ҳаамҭа абас абра иаахәыҵәуеит, абри ҵыԥхтәи издысҳәалаз ауп, абри хҵәатәуп. Нас иара заҟароу ижәбо ауп. Ари шаҟароу иааныжьны иҟауҵар, хәыҷык азҳара кәадахар алшоит. Азҳара кәадамхар азыҳәан абасҟак аҟара ҩышьҭыхны абас иахҵәатәуп. Абри ауп изаҟароу. Нас абраанӡа иҵаужуеит. Абраанӡа аихаҳарсҭа арыҟоуп ихыҟоу. Абраанӡа иҵаужуеит. Ауац аҭахӡам. Ауац абыржә иоуҭар, ауац иафоит, иԥхашьҭахоит, иарыҩуеит, егьи иаԥсаӡам. Ианбоуҭо? Ари, абри шықәсык ашьҭахь, нас хәыҷык иоуҭар ҟалоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵарамза 24 асааҭ 13 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны иазгәарҭоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥҵоижьҭеи 90 шықәса аҵра. Апрограммаҿы иҟоуп афотосахьақәеи ашәҟәқәеи рцәыргақәҵа, афотоальбом аӡыргара, алитература ӡырызго адипломқәеи аҳаҭыр шәҟәқәеи ранашьара. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла шәаанаԥхьоит амилаҭтә литература иазҿлымҳау зегьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥшьаша аԥҵара 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа инаалак-аалакны ашәшьы хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, идыдуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 2, 7, ҽынла 6, 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.